welcome back to my channel Darling di China. Teman-teman, sebelumnya Link mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih ya teman-teman atas support dan saran-saran yang membangun dari teman-teman sehingga channel Link jadi semakin berkembang. Link juga mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena banyak banget teman-teman yang sayang sama keluarga Link di China, terutama sama nenek aku ya, karena nenek aku memang super-super energik dan lucu ya teman-teman. Dan hari ini aku udah mulai benar-benar jualan. Cuman nanti siang aku ada urusan sebentar. Jadi nanti aku mau ngundang salah satu teman aku ke China, tapi sekarang belum bisa aku kasih tahu ya teman-teman. Jadi dia lagi ngurusin visa. Nah, tadi tuh aku sempat pergi ke imigrasi di sini buat tanya-tanya gimana caranya supaya teman aku itu bisa lama di sini gitu loh teman-teman. Jadi hari ini mungkin jualannya agak sore. Oh iya, buat teman-teman yang kasih aku saran, kalau misalnya toko papa di sebelah disewa, sebelumnya papa juga ada ngomong, kata papa, kita coba dulu di sini. Kalau seandainya udah banyak yang tahu, baru kita nanti buka toko di sebelah. Nanti kita sewa toko yang di sebelah, terus kita tembusin. Tapi kita mesti lihat dulu pasarnya di sini gimana. Makanya kemarin papa ada kasih tahu ke teman-temannya semuanya, katanya. Ini anak saya, menantu saya ada jualan makanan Indonesia seperti Indomie atau makanan-makanan kecil lainnya. Jadi kalau misalnya mereka mau coba, mereka bisa datang atau mereka bisa pesan melalui telepon. Itu semua papa udah planningin sih sebelumnya. Katanya kalau misalnya jualannya bisa jalan terus dan bisa maju, bisa rame, nanti kita harus buka toko. Karena ini kan kita jual makanan. Jual makanan tuh kalau di China itu nggak kayak jual barang-barang yang baju atau apa gitu. Jual makanan tuh mesti ada lisensinya, nggak bisa sembarangan. Takut nanti kalau orang makan bermasalah, nanti nyarinya ke kita gitu kan. Nah, jadi kalau memang benar-benar nanti kita bisa laris jualannya, bisa maju, nanti tuh papa mau bikin izin usaha buat jual makanan gitu. Jadi semuanya udah diatur lah sama papa. Di sini kita semua dengerinnya papa, karena papa yang lebih ngerti ya, lebih tahu, karena papa kan udah bisnis jualan aki ini udah puluhan tahun. Jadi dia tuh lebih ngerti usaha ya, dagang gitu loh. Jadi lebih dominan ke papa kalau ada apa-apa mesti dibicarain sama papa. Kalau misalnya papa bilang jangan atau nggak usah, jangan, ya kita semua dengerin, oh ya jangan gitu. Teman-teman ada yang mau Link tanya, ini kalau upload video kira-kira di jam berapa yang lebih bagus? Aku minta saran-saran dari teman-teman ya, karena di sini semua Link yang kerjain sendiri, dari edit video, terus terjemahan sama tulis Mandarin, itu semua Link yang kerjain sendiri teman-teman. Kalau Ayo biasanya juga agak bantu sedikit untuk tulisan Mandarinnya. Cuman kalau misalnya dia sibuk, jadi aku yang kerjain sendiri. Lebih banyak sih aku yang kerjain sendiri teman-teman. Tapi nggak apa-apa ya buat teman-teman semuanya, karena Link mau berterima kasih buat teman-teman yang udah selalu dukung Link dan keluarga Daily Link di China. Terima kasih ya teman-teman. Kalau untuk jualannya pelan-pelan ya teman-teman, di upgrade sedikit demi sedikit. Karena kalau misalnya langsung gitu kan, mama suka bilang jangan beli gitu, jangan beli ini, jangan beli itu, boros. Jadi di upgrade pelan-pelan. Untuk Link yang belum pakai celemek, Link udah beli celemeknya yang agak bagusan tapi belum sampai teman-teman, nanti ya. Kalau biasa celemek yang Link pakai itu yang warna hitam itu udah kurang bersih, apa, agak sedikit kotor lah ya, jadi kurang bagus liatnya. Jadi kalau udah sampai nanti Link pakai celemek sesuai dengan saran teman-teman. Nah teman-teman, kita siap-siapin jualannya dulu yuk. Aku mau ke toko dulu ya, karena aku juga baru pulang. Ini udah keserian juga, jadi sampai ketemu di toko. Sekarang, pada ke kuang kau bai cai lah, huan yin ke sin da. Nah, sin da kuang kau zi. Nah, 有两张, 很亮的, 把灰尘先擦干净, 然后用纸巾擦一下, 好, 现在开始贴咯, 哎, 阿林来啦, 帮我扶一下, 啊, 那边, 那边, 我这里贴稳, 你这里扶住, 对, 这里扶住, 对, 对准这个脚啊, 对, 对, 给你们表演一个贴印度尼西亚风味的广告，专业贴广告。
很好看的法国斯尼。哦，啊，好吃又便宜，干净又卫生，扫码付款，微信支付，还有支付宝支付，转过来给朋友们看一下，可以了啊，再擦一下。Teman-teman, hari ini aku udah mulai jualan nih. Dan hari ini aku jualannya Indomie, karena aku kesiangan udah 3:30. Terus kan papa kemarin bilang mau taruh meja di sebelah sana, tapi mejanya itu ternyata ukurannya gak pas, jadi mejanya belum siap teman-teman. Terus Indomie hari ini kalau mie gorengnya aku mau jual harganya 3 yuan, dan harga paket telurnya itu 4 yuan. Kalau harga Indomie sotonya aku jual 5 yuan teman-teman, karena Indomie soto tuh modalnya lebih besar. Doain aku hari ini jualannya rame ya. 这个已经烫了没有？嗨 ，Hello， 哇，你今天累了，朋友，好好好，今天我没有免费哦，今天一包，如果要鸡蛋的话就10块钱，没有鸡蛋就3块钱了。好，你要汤的还是捞面？昨天吃的？捞的，捞的，捞的哈。你呢？他们也是捞的哈。那我给你们煮捞的哈。哎，小朋友，你们坐在这里吧。要不要放鸡蛋？不要啊，你不要啊。你呢？加一个鸡蛋，你呢？来一个。好。搞好了，就是。坐一下，坐下，坐下。坐这里吧，坐这里吧。那鸡蛋啊，那光好。这个鸡蛋。是啊。你炸的。炒一个这些吗？好好好。对的。三个要鸡蛋，一个不要。还要不要加汤的？不用，这个是捞面。这个、可以吃的吗？这样可以吃。好，这个有蛋的，还有青菜的。这个有鸡蛋的。啊、这个，这个鸡蛋的。对。这个有鸡蛋的，谁的？你的。来，一个不要鸡蛋。可以，说你辣椒甜甜的，对，很好吃的，可以试一下。来，小朋友，这个没有鸡蛋的哈，谢谢。嗯，这里有筷子。好不好吃？好吃，好吃，太好吃了。对，好吃，你下次带朋友过来吃哈，很便宜的，我们学生。5个朋友过来送一碗，啊、嗯，好不好？嗯。好不好吃？有没有？哎。干净卫生。哇，那个蛋的空间呢、啊，很好吃的，香香的。对。嗯。那。Papa gorengin telurnya di dalam, katanya digoreng aja dari dalam. Jadi nanti kalau rame nggak terlalu buru-buru, digoreng lebih enak kata Papa. Jangan direbus, kalau direbus buat mie kuah katanya. Iya juga sih ya. Kalau untuk mie goreng telurnya digoreng lebih enak, Papa bilang gitu karena dia suka banget sama Indomie gorengnya. Tapi nanti bakalan ini ya, apa? Bakalan dingin ya. 但是这个会冷的哦。冷的不怕啦。冷的不怕吗？冷的会会好吃吗？好吃的。真的、啊。冷的好吃啊。嗯。油跟油煎过了，大个的这样。嗯。很香的这样。我感觉不要煎太多哈、哦。是煎几个可以啊？要啊，等一下要要搞。嗯。你们要喝什么？有咖啡，有茶。哦。
茶树也是我们印尼的甜茶，咖啡也是我们印尼的，印度尼西亚的。那我喝咖啡，咖啡，咖啡，好，试一下咖啡是不是？好的，好的，好，马上。好的。再来一碗啊，可以。这个是咖啡，马上给你做哈。nambah lagi ketagihan。你天天过来，我在这里天天。有鸡蛋吗？来，好，没事没事，放那里。爸爸，下一份。好。你要一份吗？好。要鸡蛋吗？你呢？好。这是你的，谢谢。来，谢谢你的，不客气，吃吧。阿林，哎，搞两份啊，那个老板呢，买进的老板他说要两份。哦，好。加个鸡蛋，哈。加鸡蛋4块钱。好。老板，再来两份这个印度尼西亚捞面。刚才我爸告诉我要两份的哈。好好好，好的，8块钱加鸡蛋。大概多少钱啊？一份4块，两份8块。啊，两份8块啊。嗯，那上微信呢？就这里。在这里啊。对。啊，好。支付宝、微信都有哈。好。你这里很近吗？很近的话，我可以送过去的。啊，可以，我自提。好好好。哎，怎么少不了啊？少不了吗？啊，可以了。啊，好。两份多少钱？8块。这么便宜的。啊，很便宜的。下次吃的好吃就过来。好的，可以可以啊。好好好好，谢谢啊。谢谢啊。谢谢谢谢。好好好。好吃，那么便宜的。对。吃饱没有？有没有？你看啊，便宜又好吃。好吃、啊。好吃，吃多点啦、啊。换一下水。啊，啊，这个水来了。换水哈、啊。嗯。够不够？换着了。好，谢谢。我刚才吃了那个面，还有那个咖啡。面和咖啡。对，加了村的那个面。好，4克，2个8块，八块加2块，8块10块。10块。嗯。60块。嗯。好好好。是吧？对。好，谢谢。哎，为什么这里找不到？找不到，这里。找到。多少钱？你两份吗？2份4块，8块，8块16，是不是？你刚才不是？哦，你没有鸡蛋，不好意思，13，对，13，好，谢谢哈。
Wah, Papa nangkep ular nih. Ada ular di depan jalan. Ayo, tunggu aja, Kak. Mau pergi ke sini lah. Papa, wah. Ada jalan lain di lain lah. Kok bisa ada ular? Wah, ini ada yang tidak ada ular. Tidak ada ular? Iya, iya, tidak ada ular. Ini namanya suisam. Oh, agak mengerikan. Masih kecil. Dia akan mati? Ya, mati. Sama papa dibalikin lagi ke tempatnya. Jika kita bisa bisa? Jika kita bisa bisa, bisa. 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 可以吧？有人买吧？有，就几个。有人买就说明就成功啦。那也是你介绍的客户。是啊，秋天呢，有人呢买这个印尼吃，那说明你就成功啦。对，那几个学生全部都是再加一份。哦，这样可以啊。老大，你忙不过来。不是，他们一个吃了两碗了哦。啊，这样啊。对。啊，那个那也可以啊。可以考虑过把隔离租下来，然后你们开餐厅那什么，随便啊。是，到时候那个在。隔离才1000块钱一个月应该，如果你做早餐，跟那个宵夜应该随随便便。有现在了，对对，哇。搬家搬家。耶！外婆呀。嗯。今天本来想搞一张桌子的给你们。煮了好点的，去那个朋友那里没有，所以没有找到，就搞那个纸箱给你们弄了。好，明天看一下几个那找到有合适的，就搞一张桌子给你。明天自己焊一个，哎，结果买了就自己搞一个，住一个来。啊啊啊！反正就这搞这个呢，就自己去慢慢摸索，把那个过程怎么样做才好。自己做才知道了，你不做了也不知道。嗯，好。一下子想想是那么久到呢，想不出来的。嗯。因为这个你没有做过的，知道？啊，是。哎，要慢慢来，不怕。现在你开始有人买了就好的了。对对对，有一点点人知道了，那是学生啊。那就搞好了，可以做了就租个店面来，在店面来打啊。好，行。就这样了，没什么了。Ya, teman-teman, jadi tadi itu aku datangnya kemalaman ke sini. Karena dari pagi sampai sore aku ada urusan yang belum terselesaikan, teman-teman. Makanya tuh hari ini sebenarnya nggak jualan. Cuman kata papa suruh datang kan ke toko jualan, ada yang nanya ini, ada yang mau beli, katanya. Aku bilang, oh iya, aku buru-buru datang deh. Nah, terus udah gitu, mejanya kan papa udah cari, tapi nggak ada mejanya. Terus ada teman-teman juga yang menanyakan, kalau aku jual Indomie terus, ya aku memang jualannya nanti Indomie utamanya, nanti dicampur sama yang lain-lain sesuai dengan saran teman-teman ya. Kayak gorengan, pisang, atau bakwan, atau pekedel gitu, nanti disesuaikan lagi. Tapi kalau Indomie pasti tetap ada teman-teman ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video kita hari ini. Dan terima kasih buat teman-teman yang udah menonton video aku sampai selesai dan support Daily Link Desainer juga keluarga aku teman-teman. Terima kasih banyak. Sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya. Bye-bye. Bye.